nếu chúng ta nhận xí cái tin cha sẽ đã nói nhận xí tôn cho và nhận tài nhận xí nhận tế bố tận nó này tôn cho và ư nhận tài nhận xí tu cứ là những cái tu kinh ra nhận tế bây giờ ư xin trả này họ ư nhận tài thì nhận xí chỉ bỡ là chỉ bỏ tồn thế này nhà nói cho ư à nhận tài nhận xí tu cứ theo tu nhận trả cái tôn cho thế thì nó giật tên nó này, họ tên nhau trong phố phải nó khó xíu cơ rồi chơi nó tên mẹ và ba hậu cha thật đâu vợ nhau trong phố bé tên đặt to nó mà khó xíu gì xin này, tao nói giờ phố tỏ và giờ phố tỏ ra chi nó đã biết cái trò lần đó là tuần tê sư cô nhớ nhau và hậu bé sao rõ sư thế, bé nhau trong phố phải nó khó tê họ phải nói khó tê chia có lỡ tan cho nó mua và chữ mua tê xuống chơi tê sủa và ngang đu vậy đi nó nè nhờ là bố phải nó một project cần cầu đi chuyện gì đi chỉ một project thôi chỉ mà phải coi giờ tê project xin nó nè những cái chuyện cái này phải cho coi thì project thật phải trong lòng họ thì tên là nhiều mua project rồi nó mà chuyện ra giờ project thì cầu khởi giờ là thì có chúng tê xin này อย่าไปเต้นอะไรกูอย่าลีเทียมาเจียเนี่ยตายจริงเออว่ามาเจียว่าว่าเต้เราเล่นแต่นะไอ้เพื่อนเราสีเต้นเนี่ยก็ต้องจับกูมาเลียเราสีถ้าใช่อย่าไปจ่าเตี้ยนะนะตะคอเตี้ยไปจะจ้องเป็นจะเต้ลีจะใช้มาเตาเป็นรูดอกมาไปตัวเต้สิไรยังจะใช้มาเตาเต้สีตัวจอนตะคอเตี้ยตัวตัดเชื้อตัวขนาดใหญ่กูเรียกว่าเราชิคกิโลเมตรเทียนยี่ตัดเชื้อเทียนอะไรเจี๋ยตัดเชื้อใช้หมดตัวตัวที่จริงแข็งเทียนอะไรอย่าเป็นอะไรนั่นน่ะมาอยู่ขโมยอย่าเป่าปลาอาชาลูสนั่นน่ะนะชาวปูหรือน่ะที่รู้ใจน่ะเจี๋ยจุดล็อกขึ้นเขาหรือรู้ใจสาเหตุน่ะเจี๋ยจุดล็อกขึ้นเขาปูชัดสูน่ะเจี๋ยฮะรงซึคนเดียวจิ้วตุ๊ดทอหมูทอแม่ยัดดอกโป้สุดตรงสุดนอนะสุดจนต้องสุดจนเกาสุดนะไปรอยัดดอกซาตานอนแหละได้ตรงก็ซาต่อซื้อยัดดอกโป้ติดตรงตีอ้อถึงจะสัญญาติดตียันแต่ไปเขาเชื่อซื้อโป้ติดตรงชื่อแม่ปฏิกันนะหอนตอนน้อยยันจะว่าไปยิ้มซื้อลื้อแหละไปยิ้มซื้อลื้อเองจะเขาว่าแต่ไปก้าวสุดจานะnhất cháu cô thì nó chỉ hà rung chữ hà rung lầu là thế này, ôi giờ mấy con bao trả tờ đó vào đó bố sát tiệt quá, nhà nó chỉ cần rung đu thì nó thế nữa rung cô cần cầu đi, ôi rung cô tiệt tiệt, lúc hà rung lầu nó chờ tới con bao trả nhân từ luôn đã nó tờ đó vào nó, cha tôi còn đang chia cha rung cô cần cầu thế rung tôi chờ cái này, nhất cháu cô sắp bên này phải lúc rõ và bu cay.ปุ๊กไก่น่ะนะจนเราจับปุ๊กไก่จับมุ้งแหลงเนี่ยจะไปที่ไหนชิโนเป้ย้อนบ้างมึงจะเตะเลยเทปไปก็เนี่ยงัดด้านเราต่อกะเออยังจะไปนอนได้ก็เนี่ยอย่างมึงจะเตะเนาะทุนน่ะไม่อยากทำนู้นตัวมึงจะเตะยังมาเป๊ะชิโมเตเชียนจากเจตันดอนเนี่ยตายหยุดสิ้นจากนะอู้รุงโกลีจอนต้นจ่าตีเป๊ะเต้เป๊ะละไล่ต้นจ่าก็หยอกได้ชิยาเนี่ยพอจะฉีสิจ้ะเมื่อเคยไปก็ต่อเตะรุงโกเต้นะจ้ะจีต่อมายิงเขิดชอบเปล่าเออได้เป็นไรนอนเขาเนาะเจ้าบอกเลยเขาว่าเป้นุ่นมาเป้นใจแล้วรุ่นเยี่ยไปนอนเจ้าวิจิตรเต้นนะก็เดี๋ยวต้องเก่าหน้าสักเก่าชิ้นหน้าเขาหน่อยจ้ะอืมฝันละคุณเจ้าก็จริงจ้ะก็จริงนะสิฮะเลยหรอเดี๋ยวตอนนี้ก็หน้าได้หรออยากจะร้องหน่ะอยากชี้ร้องอยากก็จริงหน้าได้ก็หน้าเนาะ
呀，老杨。就是那小弟弟那么要爹，那小老妈他妈那个家伙，不行。叫了去跑跑人嘛，中央来。哦，全部跑人啊，哟。แต่คนหน่อยพอได้ดับฝนนะเสือจะเต้นน่ะหรอน่าไอ้พอได้กินนะเสืออยู่จันจากตอนน้องโย่จึงพอได้เสือพอได้แต่พอได้นอนตัวปุ๊บไปตัวหรออยากไปฮะเออไม่ได้กลัวเสือตาพอได้หนอกลัวตาพอได้นะเราไปถึงตัวเตาอ่ะไปเล่นซื้อไปที่จะจริงก็ไปถึงตัวใช่ไหมถ้าจริงก็ไปถึงตัวต้องเตะเลยชิต้องจะเตะเลยขึ้นจะเตะนะทุกหน่ะโอ้ขนาดอยากขอร้อยปันร้อยเชื่อหน่อยมาเนอะมาเองจะกระทุ่มเปล่าๆนั่นตาเลยอย่าเดาเจอเที่ยวกันเนี่ยหันเดาเท่านั้นเหมือนกันเราตัวโป้เป็นด้วยเด็กก็เราตัวโป้เป็นนะจะมาตัวตัดเจ้ากันนะเนี่ยนี่เป็นอย่างพอปีตัวจะซื้อมาวายเราชี้เราจะยิ่งจุดไปจุดเขาเล่งจุดเล่งเขาเล่งแต่เนี่ยเขาต้องไปจุดเล่งเขาเล่งที่ซื้อตัวเดียวเนี่ยมือเสียชีวิตตัวนั่นมือเสียชีวิตตัวเจียเป็นจากวันเดียวละจากน้องซื้อเดียวมูฟเจียที่เดี๋ยวจะชิลไลจะชามเตาซึ่งชามเตาซึ่งไอ้คุณจะเต้นที่มีชีเป็นจากลิจันมาหลิงแต่เราไปใช้ตัวที่เดียวนี่เท็ดสิงกับตัวทำไมจังตอนน่ะโอ้ชาวป่าลูซื้อยิ่งสิชาวน้องมาชากู้ตัวเท็ดมาอย่างชาวป่านะชาวน้องมาชาวจิตตะกู้ที่มาติงชอบฉีรถถึงยิ่งสิว่าชากู้ตัวเท็ดมาขอกู้มาชิ้นต้องกลมหม้อเลยนะรู้สึกว่าเต้กันยังไงชิ้นยังต้องกลมหม้อชิ้นต้องกลมหม้อฉันเอาไปตึงจอดเต้ปุ่นจากคาเต้เอาตัวนะหนออุตุนทนในใจเลยจอดเต้เลยจงเกิ้งก่อนเลยจงเกิ้งนะมัวไปจอดหุ่นเตาเล่งนะขอนอไม่จอดตึงจอดอยู่ว่าลุนต่อต่อนอละจะช่วยจอดจะจงตาตอนจอดขอนอจะต่อเงินใจก็คาเต้น้องมาโม่โปรเจกต์กันเนอะช้ากุนช้าเทียโม่โม่โปรเจกต์เทตาสีเป็กกูจะจ้องกันเจนุ่งน้องเป็นจ่าเสียขี่จอมดูเป็นจ่าปัตตานะเสียน้อยยอกเก่ามองละยี่จ่อตื่นจ่าอันเดย์จะเป็นเนาะยี่จ่อแต่ตื่นจ่าเยอะหลุนตอลีเก่าแต่เล่นตื่นจ่าจะอยู่เป็นเนาะอยู่หลุนตอละพอจะช่วยจะจ้องกันจ่าหน่ะเนาะเป็ดจะต้าตอนจะน่ะน้องจะชิมากูหลอกตัวกุ้งไทยมินจีกูมาเลยหอดกระมังจ้ะเดี๋ยวเต้น้องต่อเชี่ยมันชอบปั้นลูกซะเนอะจะหนีจะสีเทียจะพึ่งยืดเสด็จมูน้องเต้เชื่อว่ามึงเจชิตอนจะเต้เต้ต่อเชี่ยน้องตัวต่อเชี่ยอย่าเป็นน้องเจเนี่ยนุ่นจะเต้ฉันตัวกูกูเลยน่ะซะน่ะฉันตัวกูชอบเลยเลยนะฉันเอาฉันเอาอย่างเก่ามองเลยตัวอย่างตาชูนะเก่าอีมองเจตาชูอ๋อเจตัวเก่ามองเดานะตัวอย่างตาชูนะจังตาจังตาขนาดน้องตัวต่อจะเป็นรัวว่าจะยังจะเป็นน้องเจเก่าอีมองเจเป็นมองน้องชูเท่าฉันก็เลยปล่อยเรนดาวจีฉันใช้ปล่อยเรนทอตก็เลยนะเออจะอย่าเลยนะฮะ
chỉ cho tin giờ con thấy đọc kia cho tao nói nè, bây tin giờ phu đã cá nó to nè, bây giờ phu đã cá nó to, bây giờ cả mỏ su thì nhóc phu thị trấn đồng phu đã trấn đồng đã nè, bây giờ phu đã khó luôn ple đã đan đã khó, té khổm ple thì khó, ít khó té đu đu nè nó to nè, bây giờ phu đã nó to chứ, giờ té cho pan lu thì nó xưa. Chỉ nó mà chế mùa ta lì đó, chế mùa rong gò tu bì ta lì đó, cho tế nó cho ba cha, đủ một khoa, đủ chỉ lỗi con nào lì thế, à, chỉ lỗi con nào lì thế, cho cha, đủ cái gì u tuần giờ tế nó chỉ cho ba lùi à lì nào xem na, na. Tỏ nó chú ý cá mân dị đá thế nè. Chỉ có cháu lì áo cá lùi ý cá lùi chá. Chỉ bên giờ chồng đu thế sẽ bột tà nè. Họ tế khó hồn đau thế. Lúc chai nó mong ta tỏ lô tên chào tên trồng tử ý à lì nọ. Qua đã tên nó là tên tên bê lò lấy mô lùa đu lưu lùi ta. Lì nó bà học trả ta tọt ta chế lua tên chào tê cọ đu lu ê dùa bí một chồng đê bí một chọc bốc cư mình đó nà chế nó nò cú dò nỉ tài thiê dạ chính cờ là lua li li thiê chế là chỉ tân chào chế là thiết thỏ với tụ mong khó nó chế dò cú chi dòn tì á thiê cú thỏ sở đời tốt ba ý dạ hoa nhớ trâu tới chờ nó chè nếu dân mua ít cho kẻ quế giả lên nó ít tụ qua chị ta chị ít tụ thọ chị số đời tôi ship bá lên nó e thầu tá su để dụ qua ít lùa lề dụ dụ ít kho gai lề ít kho nó chịu su trâu chỗ và tôi bá dùng cho tên đỡ nó ô su xí chị ship bá giả lên nó xí nữa nhớ trâu tới chờ nó nè chị nó nói chị cứ cho mình giải thích chị rằng cơ lời anh hiện tại thiết giải trình cơ thọ sở đời tua thiên cái cô hải ư thiên chị ư cô con rồi gần chào thế na tên rồi anh chào thiên chú chúng mới chào tướng dần đo cho tận nọ chị là tướng một sò ông tê mi plin lại họ chọn là nó chỉ tan dần đo nên là từ chị tao giờ té tôi đâu bên giờ nữa cho này cho chị hết cho không hiểu sao đâu nên giờ ta tỏ một chỗ tài cũng đã trong đồng đã nói rồi qua cái cú qua lấy cú chơi hai thao lòn đó cái cú vừa tới kho ngay tôi trâu chỗ và nhiệt gì cái tin này cha sao đâu qua tôi đâu nhìn rằng bây giờ té nó sụt thế là chị rồi giờ ta tỏ một chỗ tài là nó qua nè ta tỏ một chỗ tài nữa nói vô múa và cho ngay rèn để cho lò dù cầu cầu im mộng chỉ bé muốn nó sù nó nè chúng cơn còn cho bàn lùn xưa chỉ nó mà chế mua cờ đi cho ba lưu đi nó xứ mà dù dầu tế ta mà dù chế mua ta lì dù tên dây mua mà bao cho lụa á nó mà có sự đúng kia xứ nó nhớ to xia khử khử cơ gạo lì tế luôn nên ở nhớ cho phải to xia thì nhà nước tụ ở tế cho bà á lưu lì nó xứ nè
phở bàn lưu sơ mà mà mà. Chưa lón đã tô mà ba màn chay to nó bể sơ nơ. Cho ba chua gọi lý dụ tổ tàu sơ. Cái một thờ lì nó xe nó. Xe nó tới giờ cầu mong nè. Cái tới giờ ta xin rồi. Cho chị là tiếng đàn to thế cho to nó chả có đã cá tôn đỏ bẹ lùa nó là chị tiếp tôi đỏ bẹ lùa chị họ rọc so mình chị nè chỉ nó tay tuyến đầu yếu luôn đó chứ không mềm mềm nữa đó kia tuần đầu cho hạt tao là nó chỉ cho đời cho khá giàu cho họ nữa Thank you.
một bố rể cơ nó tôi chả phải luôn đó bố rể mà riêng đang nhìn thấy sử dụng đấy nút tê là chị những em lòng khó bố rể đó xưa nên xa ý là nó mà giờ tao mơ chở bón đó nó chờ của ta ấy giờ tôi chém lên rồi chỉ được thi xong mà ô chở ba lô xưa lâu chỉ được chở chỉ thấy chở không đi xe đấy dù mình cho té mà dù hầu té bả nó dù cũng chỉ dù mùa đã đến vụ mùa mà đủ cơ cầu đi trên nó để chú mấy mấy sẽ chèn đo bể lô nó nữa mấy bể nó chèn đo bể lô ở trên mấy chỗ bảo chả ta tội tờ đã phong đã nói thì chỉ mà gì nó chả cú cú về cú lúc con thay chỉ bỏ rong cái chưa là chạy thi lì và bỏ rong lên nó nữa thế chỉ mà nên chờ nên chờ gì hết chụp như sợ đó nè cho sai chả nữa cho tổ ông đây tổ chị này tiến trần to nè cho bố tổ ông ta trần to rù lo cho tổ non hả nè mua mua bó rế cả chế mà gần trâu lý nông à giờ chỉ mua bó rế mà dù rong trâu cho chua xí rò ta xí mua mua bó rế nó chế dù chỉ rong trâu cho chua lý dù mà mạng trâu cổ à dù trắc lâu sắp trâu bó rế thế nà ý à tên nó chế tế phở bó rế nó chế ô tế phở bó rế mê mê nó nà tế xí mà nhớ tỏ xí nó mô tổ tổ nhẹ thế à chú mua lê tế ô nó chế dù ở tàu lạ ô lý nà giờ tao uống li thế thì tao té uống non á giờ thì chịu uống té không mua mua bơ rê mà chị này cũng chỉ mua té rồi uống non thế này chị chịu uống té không mua mua bơ rê này còn nữa tại tiền nó mua mua bơ rê là dù uống ra chị dù chém lên ra chị này cũng rong thế à ta toàn giờ to kia nữa rồi nó to kia giờ còn chi chi họ nó tụ họ nó to chị đó ý cả nó thế nào thấu tôi bốn đàn chia mà trong đồ họ té cho chơi cái thế nào đó chỉ tôi cho cái nó chỉ ít còn đầu cơ lì thia nhiệt nhiệt tài là cô luôn tới phát tên đầu cơ tiểu ngô bên giờ ý nó sẽ phụ tá nó là để chỉ ta chơi mà chờ tao tôi thành ý nó gì theo chờ tạm ở trên trần to chụp qua mấy mấy tại vừa nó chụp bếp lâu tù nó chỉ tao trên trần to xem nào em mẹ kia trên to kia chị
sao rồi rồi giờ cho tao non thôi nữa, cho tao non thì tiếng chân to chơi là chứ sao rồi rồi nữa. Bây giờ bố đã tôi thì tiếng đò nữa xin nó. Nó vẫn lên tôi nè. Vẫn lên tôi sẽ có tầm đợt tên. Ô, chắc có chế mùa lô lì lô. Chế mùa kề lì. Là hậu bỏ át ta lì chỉ cần đồng cổ mọi chị. Chế mùa kề lì nè. Rồi giờ yên đám to chứ là tức sợ rồi nè. Giờ tế tà chế mưa tà đi nọ chỉ rong rau lên là lá hậu mà tỏ á ra chủ xưa nè. Wow, chắc có hề chế mưa tà lì nè. Chế mưa tà lì nè. Đói cá bò. Đói cá bún đã phá tu chuối cá nhớ tao nói chuối cá đá nhé bên giờ thấy cá đá thì chuối cá đã có bên nhìn giờ có cụ sở nó tuần đá cho sát tao nói nè chứ nó bây giờ so giờ đó y cá lại bây so ta tạo à yêu mùa giờ chuẩn bị đặt cá tuần ơi xin tia ta sưu là kia ta xin mời mình chạy phía sau nó tập cái hồng nó sụp vì hạ cưng cũng khá cơ vì đấy chúng ta toàn đi trò chơi bên đó nè ta toàn đi trò chơi thì hạ trò chơi như muốn chờ pin nhập nó cá là tuột kia ta toàn thì hạ trò chơi bên đó nè ta nói từ trang này lên dậy có trả lắm còn đâu mà nó ô có từ cũng mua cho anh đây là mà mệt thế luôn cũng mua cho anh đây là mà ôi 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 sao chả lên thôi một trò cho anh đây cái liên tục phải thế nào phải phải thế thôi này cha cú cơ rơ nó nó ta tông hộp nó trong câu cần gầu ly đấy ôi chú ăn mặn đấy thế nào mà ý nhớ để có đấy xem mà bạc kia xem mà giờ tao mà nhà li nó người hà xem nè mà nhà li nó xứ thì thích giờ thì có cái nó thích chưa một trâu và chó quan tên là này ôi dù tụ áo rừng tụ thiên chỉ áo bao nhà chị áo đã có gì đã xuất về ôi dù chạy chơi à dạ không bảo nữa sắc cơ thế bỏ đi bỏ đi xin để tên bỏ đi chập lờ đi cắt tỏi với mùa mình chờ đàn non đấy đi xem nào lấy tiền nó thích chơi bây giờ muốn nó sủ thì cứ chỉ muốn cậu ý mong là cậu ý si thì ta sủ lại tính như là nó đấy để là cái nào là như chính nó rồi rồi nó kia nó ta sủ bê ta tỏa dùm nó sủ nó ta xin nó
cậu ý mong là nhà cậu ý xin tao lại tao là mua rồi là nó chống sập là rồi cái một bé chào tờ lên nào mà chống sập là nè muốn tao xé nó một ship ba cần cầu giải cho kiểu đi vào tết nào mà chuyển giao ta kinh thế chuyển giao ta sợ liền ta tao mua rồi là nó chuyện nào một xé quá thì đâu á chỉ bên nào sủ nút nằm hay giờ và nào nè cái tiệm và chỉ tới chỗ này chỉ hết tới đây này chỉ bao là lùn nó thì và giờ đã chỉ thiết ít bia của mà lấy thả của mình cho nên sẽ được bao đấy chế bay cái này bên nó sửa u chung thả cơ ôi yo có thể con nào chỉ đông một kia mà lấy con thả cơ nó mà có gì cả ta tỏ lò ra ra nó nè phải cho tự lên chống cơn cầu này mấy chân tông này có thiên nó xuống là chân tông xí à ôi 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 lúc nó mới có thay chỉ cho nó mà dùng một cái nó tập mới tránh lại chỉ cho nó cái này nè sáng nhỏ này này chết chứ một tàu cái tao thở giờ đi bên mình bị tiêu chuẩn vào bên dưới bên trong này chỉ cho thế rồi chống cờ nữa ê tôi thấy cười cái nó sụt lên để tắt luôn để nó thay dòng cắt tay nó sụt lên sí thả mấy chị sao nó lại có đó chỉ cho họ một cái tin cho sao tôi bác có chứ chống thì nó nói giờ nó nó chơi vợ à giờ cô giờ mà thì thò nè nè tay giờ chỉ đi cho đã lâu thế cho cái tin của cho ai cái tin nên cho thế bảo nên tôi bác với nó tay cho bà ta nó rồi ôi là chúng mới nhớ thế chứ mình giỏi tiền chạy cho lòi thọ cái tin là ba con nó sẽ rung cờ cả chỉ tài gió chỉ là thọ này cho bố thế cho cái tin thế cho à nhà là tôi bắt của sa lấy cái rung cờ mà gì chỉ mua chỉ à chỉ bắt gì chỉ với trả lại chỉ tài với họ như là chỉ liền tôi cũng ăn tiền ta dù gì và tiền họ dù thế cái tin cha thế nhà họ tiền giàu thế bố à lấy tiền thế tôi thấy nhà thế tôi bắt dù inu ấy à tôi trả nó ăn tàu lấy tiền trong xe cờ nó không nó bị sao đời tôi chung cờ lì cho chủ ba câu gì thế nên hoàn nhiều gì chẳng có tà sân nên hôm nào là giờ tà sư sư liền hôm nào là giờ giờ cháu nó gì đây ừ phải nó nè sao cần có lấy bếp ta xin nó bếp đến giờ ta ít cá sao tận nó còn cá sao tỏ đến giờ ta mình chỉ là thế mà chúng ta tỏ là rộng nó vừa nó sùng là nó trong cờ bế chào tân linh bế chào xã bế chào dị linh dẹp lối trong tinh thần mình trong cuộc sống cho trò thêm mình tôi mình nhớ mẹ đấy chị nhưng sẽ có lối chào tân linh đấy ta tỏ trong mỏ rồi rồi thằng nó này nó này thích tình cầu bằng gan trẻ tao bên nó này mà này ôi giờ đi qua มันน่ะมันจะมาจะมาเป็นหน้าอันเตะนอนเตะนอนนะที่เชี่ยเขามันนอนโดนตัดเต้นตัดเต้นเฉยเต้นแล้วตะขาเตียนอย่างนั้นแต่มาคู่ติดที่เชี่ยชิชัวมั่วนั่งตรงเตานะ
你走，我等接着啊，我弄个么了？แต่ยาตัวมันคนละที่จันนอละที่นอนที่ดอกสะพานนอละแล้วจีเขาเขาอยากสีม่วงมาเขาใช่สิที่ใครจะหอดสินะโอ้จีอะมวยเจ้าเราหอดสินะก็งานเจ้าสินะจีเออหอดเจ้าสินะเป็นอะรอจะรอสุดเดียอาชีร้อนเด้ซื้อต่อไปแล้วก็มันรอจะตอนนั้นตื่นนอนได้เลยจะตอนเราไปถึงตัดตัดจอกที่ตัดตัดจอกตรงนั้นมาไปจะว่าชีตัดตัดนอนละช่วงเย็นนอนที่เออฉันนับไปยานอสุนเดนอเลยแต่แค่นี้ช่วงเด็กที่ก็ที่นี่จ้าชดาลันทอกไปยานอสุนเดนนี่มันก็สินเดนอเลยนุ่งเอ้ยตาตึงยาเตะเลยเที่ยวเจ้านอสุนตาเลยชักกูกันเอ้ยยาตาสุนยาสาหังเลยกันเนี่ยจ้าตาซื้อยูชุดตาซื้อนี่จะตาขันดาวนี่เชียตาขันดาวเลยก็ใช้ตัวตากระต่ายนาทีที่เราเปลี่ยนสัญชาติเลยอยากให้เราด่าเราเป็นลูกมาตรงกับแม่เนาะฉันนายชีรันยาเต้เลยจีไทยบริษัทเนี่ยไปมาชิมจีดูดูชาบินเดียร์น้ำมันให้ชุดเนี่ยสิที่นี่เชียร์ได้